Awle, leitung bup a om ka Zomipi a kuamah khempeuh in ah hih ka thugenna, Zomite lungkham kipuakpih ni cih thulu zang in ah, thugenna hun tomno hong nei ding ka hih manin, hih ka thugennate kipat pan a tawp dong hong ngaihsak masa un ci-in ah hong thum nuam ing. A kuamah khempeuh in ah a tawp dong ngai lopi in ah, i deihna i lungsim tawh kituak kei leh, kigen sepah cih bangin ah ki-om ahih manin ah tua pen hoihsa keng. A kuamah khempeuh in ah hih ka thugenna tawp dong na na ngaihsak un la, tua khit ciangin ah no ngaihdan le no muhdan tek tawh thu khat peuhpeuh na na khinkhai in ah na na khensat zaw un ci-in ah hong gen nuam ing. Awle, tulaitak i Zogam a thupiangte, i Kawlgam bup a thupiangte a kuamah peuh a thei lo om lo in ah, a neu pen pan a lian pen dong, a hai pen pan a mawl pen dong in ah i theih hi in ah, kei bang lasa nidang in ah Zogam itna, Zogam a, Zogam honkhia ni cih tawh kisai ahi zong in ah, Zogam la love song ahi zong, Pasian la ahi zong in ah hong kisai in ah ki-om hi. Kei mai-ah zong Zogam itna la le love song lamsang ahi zongin, Pasian la ahi zongin ah mi tampi tak i lasiam, i mi minthangte in ah la kisak khin hi. Ahi zongin atu hun tak ciangin ah i lasak bek hi nawn lo in ah, a thugen zong kisam ta in ah, bang hang hiam cih leh ut ta leng, ut ta kei leng, mi khempeuh in kiza in, kithei in, kithuak in ah, hih bangin ah lungkham sinkhamna Zogam ah tampi tak hong tun takteh, khat le khat zong i muhdan kibang lo, i ngaihdan, i ngaihsutdan zong kibang lo in ah, hih bangin ah ki-om gawp in ah, ahi zong a kuamah khempeuh i omna mun ciat ah i lungsim nuam lo in, mumawh, hakmawh in ah i omna ciat ah kilungkham ciat hi. I hih theih bangmah om lo hangin, i hih theihna ciangciang le i hih theih dan ciangciang tawh ma kila in pan kila hi. Tua kawmkal ah a phawk lo, ci mai ni, a thudon lo i om phial leh hihte pen i khelhna lianpi mahmah hi, ci-in ah ken hong phawk thaksak nuam ing. In ah kei gen nop in ah, a dang hi lo, ka lungsim hong sukha mahmah le ka lungsim hong lawng mahmah thu pawlkhat om hi. Nunglam khawng in ah i theih tak ciang, online khawng pan hi ta leh, tuate a taktak ah a mu khawng le a phawk kha khawng thuleng tampi tak za hi hang. In ah Kawlgam hong buai a kipan in ah, tuni ciang dong Zogam a buaina, Zomite tenna tuamtuam a buaina om in, tua bek tham lo Zogam bek hi lo, Kawlgam sunga khua khempeuh ah kizelin lungkhamna, sinkhamna tampi tak ki-om hi. Tua kawmkal ah bang gen masa nuam ka hiam cih leh, i omna mun tuamtuam, gam tuamtuam tek panin ei mipite thuakna le ei mipite vangik puakna, i gam lama omte i thu, a thuakna uh mate, hin tuate pen hi danin mual khum in ah gal et hithiat theih ding ahi hiam, ci-in ah hong gen nuam ing. In ah a kuamah ciat in ah thu deihtak a i ngaihsut ding, i mipil i misiam tampi tak in ah hoih takin ah i Zogam hotkhiat nading thu nong vaihawm, nong ngaihsut mahmah ding uh thupi sa lua ing. In ah nidang in ah hi ta leh, tu dongin hi ta leh, i siapite, i Pasian mizat ci ni, i mipilte in thu hong gen tak uh teh, Kawlgam bup, i Kawlgam hoih nading, i Zogam kithutuah nading, i Zogam hoih nading Pasian ap ni ci-in ah kum tampi tak hong sizung uh pawlpi sungah kum tampi tak hong taya hawl khin uh in ah Pasian tungah kum 60 val kum tampi tak i ap ahi hi. In ah hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, i gam i nam a ding hi ta leh, i mimal a ding hi ta leh, Pasian thu-umte in Pasian i ap ding mah hi. Ahi zongin ah ap bek hi loin sepkhiat, Pasian ap ding, en zong semkhia ding. Pasian ap in ah en i sepkhiat tak ciang i sepkhiatna tawh kizui-in Pasian in hong huh hi ci-in ah thupatna hong gen masa nuam ing. Tua ahih manin ah semkhia lo, sem lo, bawl lo in ah Pasian ap ni cih tawh koih ziauziau pen kum tampi tak hi ta hi. Tu hun tak ciangin ah i mit in i muh, i bil in i zak, a taktakin tuak kha ta ahih manin Pasian ap bek hi nawn loin, kithutuak taka Zogam hotkhiat nading, Zomite in ma i pan ding kisam ta hi cih hong gen nuam ing. Awle, Israel-te in ah State Israel a ngahkhiat theih nading, gam khat a hong dinkhiat theih nading un ah nga vei bang gal na do in, tu dong mah in gal do uh hi. In ah a history uh i et tak ciang Israel-te leitungah galhau pen hi in ah gal hong do uh hi. In ah Pasian a muan ban un ah amau zong sem ahih manin Pasian in ah thupha pia in ah gam ding uh hi. Leitung i kihtak, leitung i muan hong suak uh hi. Amau mahmah zong kithutuak in ah gam le minam a dingin si ngam uh hi. I etteh dingin a etteh tak huai mahmah ahi hi. Awle, tua kawmah Kawlgam ah buaina hong piang in, ukna buluh galkapte in ah khuahun hoih mahmah, democracy lampi tawna i om, a kuamah ciacin Kawlgam bup ah nopna kizek dingin ah hong kithawithawi laitakin aana hong teng hi. Tua kipanin buaina mun tuamtuam ah hong tamin, lusum bansum in ah hong sihlawh honpi khat zong kiom a, i Zomi sungah zong kiom hi. Inn le lo tampi takin beilawh in ah, inn le lo kitanin, i neih i lamte kitanin, ut lo pipi in galkap a lut omin, ut lo pipi in gamdangah a tai omin, singnuai gammual ah hih bangin ah kiom hi. Hih pen kithutuak taktakin hoihtakin a ngaihsun thei, ngaihsun zo hi lehang i thunget a dawnna hih hi lo hiam? Gam khat i neih zawh nading, gam khat i ngah zawh nadingin sepkhiat bawlkhiat loin kingah thei lo hi. Semin bawlin ah Pasian tungah ap leng Pasian in hong panpih ding hi pan hi. Hih munah Zomite pen tawm khat kong gen nop in ah, ei Zomi sungah tu laitak bang i minam galkap pen hi mah hi. Minam galkap om hi. Minam galkap ZRA te tawh, Zoland PDF te tawh thu khatah, nun khatah luaikhawm thei lo in ah, a ngaihsutna hong kikel kimawk hi. Hih munah tawmcik khat hong gen nuam ing. Minam galkap tawh kisai pen hi e, thupi sa ing kei zong. In ZRA cih pen Zomi Revolution Army cih hi in ah, hong piancil a kipanin thupi ka sak leh ka support mahmah hi in ah, kei zong Zomi hi in ah, Kawlgam communist gam i omna sungah galkap khutnuai-ah ki-omin, pawta kipuai-in, donsuk dontohte akkhai donga sakhanna leng a kilam hi in ah, tua dongah kei zong a kuan kha hi in ah, na deihtan kisem hi. Tua lai-ah revolution tuamtuam omin, Chin lam panin ah zong revolution mah hong kipanin hong om hi. Hi in ah CNA te thuak hak dan bang bel kei Kei sanga tel zaw tam kente cih nop huai hi, ko Ciau dung lamte in kitel mahmah, Nesat nam a omte in ah kithuak mahmah hi. Aw, tua hun laitakin ah Zomi Revolution Army ZRA le hong din takteh kinak nuam mahmah in ah amau hong panpihna sungah kisuakta zaw deuh hi. Inn khat in tua zah ci-in ah Nesat dungsuk teng sum pen hong kidon. CNF te in hong don tak ciang CNA te khawng in hong dong in ah, tua banga hong hih tak ciangin ah ka gam uh hi ci-in ah ZRA le lamte in hong hawlkhiatsak thei zel uh hi. Hin kilungdam mahmah in, kinuam mahmah in, ki-angtang mahmah Zomi Army te tungah kinuam mahmah hi. Hi-in ah ka support mahmah thu khat ahi hi. Ahi zongin ah Kawlgam hong buai in ah ukna buluhte in galkap hong teng in ah Kawlgam khua hun that thu in hun sia, a masa sanga sia zaw dinmun ah hong dinsak kik liantak uh teh mipi lak panin ah People Defence Force ci-in ah mipi lak panin ah galkap hong piangkhia in ah tua pen Zomi Army hi pah nai lo a, Kawlgam hong hoih nadingin ah democracy lam man ah i din kik theih nadingin tua a minam tuamtuam pan kiding hi. Ei Zomi lam panin ah Zoland PDF ci-in ah Zoland lam hong ding uh hi. Hin hih mun santak panin ah i Zogam ah galkap nih hong om hi pah lian mawk hi. Hi-in ah ngaihdan, ngaihsut dan kibang lo. Ahi zongin ah mipi in i theih dinga ka deih in ah ZRA i cih tak ciangin ah Zomi Revolution Army hi-in ah Zomi galkap cih hi. Hin thupi mahmah hi. Ahi zongin ah a man kei leh zong ZRA lam panin ah hong theisiam un la. Kei theihna a man hiam cih tua pen hong gen nuam hing. Hi-in ah Zoland lam panin ah NUG tawh, Zolandte tawh kizop theih lohna, kipawl theih lohna pen ZRA in ah Kawlgam galkap, communist gam mah tawh Kawlgam ding dingin Kawlgam galkap khut sung panin ah state ngahkhia ding cih pen ZRA te lametna hi leh kilawm sa ing ka muh dan. Ahi zongin ah Zoland PDF lam pan leuleu ciangin bel ahih leh tua dan lam hi loin Kawlgam sung panin ah hih dan Kawlgam hong buai ta hi takteh Kawlgam sung panin ah suahtakna ngahkhia ding. Democracy lam man tawn ding Kawlgam in. Tuate state suahtakna, minam bupin i omna ciatciat ah, thu nei a i omna ciatciat ah i kampau tawh thu i zek khak ding, i gamah nuntakna a om theih nading cih hi-in, tua gel thu nih a luanzia uh hong kibang lo, hong kibawl pel, hong kibel pawl thei lo mawk hi. Awle, hih munah ka gen nop hong gen nuam ing. Minam galkap pen thupi hi. Kachinte zong sawtpi tak na ding khin uh hi. Hi-in ah nidangin ah a tom theithei in hong gen leng, Zogam galkap ZRA i din ma thamin kei pian ma khawngin zong Lamzang panin ah Pu Thual Zen makai in ah Zogam galkap na kiding khin hi. State a kingen khia nuam vive mah hi. Hi-in ah tua hun laitakin ka pa na leng zong Pu Thual Zen galkap ah na pa na kihel hi. Na pa in ah kum 3 sung Mungzu ah thungkia in ah tua pan Kalapau le Kawlpau ka pan thei hi. Hi in minam galkap pen a kiding lo hi lo, kiding mah hi. Ahi hang Kawl kumpi, Kawl galkap kumpi in ah tapong in hong ciamteh lel hi. Tapong in hong ciamteh lel in bangmah kikhuasuak lo hi. Kachinte zong na na ding uh hi, kum tampi tak na ding khin uh hi, kikhuasuak lo hi. Tutung pen Kawlgam bup in ah, Kawlgam bup a om khempeuh, minam khempeuh in do khawm in, mipi teng in zong do khawm in, i gam tek a thu i neih theih nadingin ah suahtakna a kingen khia tek hi. Lusum bansum a a kivaihawm thu ahi hi. Hih munah kitang pekin ah kithutuak thei loin i om mawk tak ciangin ah i Zogam a dingin nak poi lawkhia mahmah hi. Poi lawkhia mahmah hi cih tua gen nuam ing. Tua leh Kawlgam galkap do lo dingin ah hi leng, Zomi galkapte in zong ZRA a cih a khiatna a deihna bang hiam ci-in dotna khat zong om thei hi. Z a cihte Zomi, R Revolution, Zomi Revolution Army i cih pen bang hanga hih hong piangkhia hiam? Minam in ah Kawl galkap kumpi khut sung panin ah minam galkap zong om thei lo hi. Minam kipawlna tuamtuam zong om thei lo hi. Bang hang hiam cih leh communist sungah galkap ukna kumpi ahih leh galkap in na khempeuh len mang ding, galkap in na khempeuh uk mang ding. Siang gen leng a kitel mahmah in gen leng ZYA i cih khawng zong galkap ukna hun hong pai toto leh a mang ding hi lel lai ve. Galkap in na khempeuh len mang ding a ngeina hi, i muhsa hi. ZYA tawmci khat gen leng hoih mahmah hi. Lusei gamah ZYA khawng ding leh Central tawh kizom uh ahih manin amaute pen ding thei hi. Mizote in YMA a cih leh ZYA a cih pen a kibang hi. A deihna pen. Ahi zongin ei Kawlgamah tuate bang Kawl galkap ukna khut sungah a kizat nang khat zong om lo, hong phiatsak mang ding uh hi. Tuate kipawlna tuamtuam, kiphoihsihna tuamtuam pen galkap khut sungah kizang thei lo hi. Galkap in na khempeuh len mang ding, len mang ding tua hi. In a khantoh nading khat peuhmah zong a kigel thei lo, a kizek thei lo. Galkap san khat zong a nei lo khat i thunuai-ah kiom ding hi galkap ukna sungah. Tua pen kum 60 val i sin khit hi. Minam galkapte zong bangmah hong hi lo dingin ah, tapong hi lel hi amau a dingin. Tua ahih manin ah, tu tungin minam galkapte le Zoland lam panin ah kipawl theihna hong nei le uh cin, i gam suahtak nadingin ah tampi takin ah ma kila zo ding a, thatang tawh sep hun ta, sum le pai tawh sep hun ta. I gam pen i hotkhiat theih nading pen tu tung a lamin a lampi bek a om hi. Awle, Zomite in ah mun tuamtuam ah kiom hang. Zomite bek hi kei, Kawlgam sungah om, Falam, Khalkha ahi zongin ah minam tuamtuam, Taiyanta tampi tak gamdang ah kiom hi. Hih teng khempeuh Kawlgam nuntakna haksa hang hi. A diakdiakin Zomite tungtang gen leng, ei Zomite bang diakdiak USA, Australia, gamdang tuamtuam ah i om hangin i gam hi peuhmah lo hi. Bang tawh kigenteh theih hiam cih leh, Lusei gamah nidang pek a kipan a na om Zomite tu dong mah in ah i ki-Mizosak hangin ah Mizo in hong pom lo hi. Balmate, ahih kei leh Paitete mah hong ci veve uh, Pawi ho mah hong ci veve uh hi. Tu dongin inn bul lo bul tawh Lusei gama nuamtaka omte zong Lusei mi kihi tuan lo hi. Tua mah bangin ah gamdanga om Zomite zong USA ahi zongin, Australia ahi zongin, gamdangah Norway, Singapore khawngah omte zong tu zawh kum 10 kum 100 ciang USA mi i kicih leh ei le ei bek i kicih leh hi ding, amau hong ci dek lo ding uh hi. Hih pen Zomi mah hong kici veve ding uh hi. Tua i Zomi gam pen Kawlgam beka om hi. Kawlgama Zogam i hotkhiat zawh kei leh Zomite in gam kinei tuan lo hi. Tua i hotkhiat theih nadingin tu tungin a lampi tua bek Pasian in hong honsak hi. Thatang tawh sem ding, thu ngen ding, ki-ap dingin kithutuak takin sem leng. A diakdiakin tu laitakin ah mipi galkapte in zong i kihtak pen a dang hi lo, vanleng kapna a kideih hi in ah, vanleng, tunglama vanleng dona bek a kisam hi. Thauvui thautang zong kinei mai hi in. Tu laitakin ngimna picing tampi tak om hi, Zogam hotkhiat nadingin. I Zogam hotkhiat nadingin sum le pai tampi tak kisam hi. Thauvui thautang kisam hi. Vanleng leng masasa i kapkhiat theih nading zong kisam hi. Ute naute aw, a kuamah peuh in ah luangkham in hanciam hun ta. Tu laitak pen ei a dingin ah i gam hong kipiak hun laitak Pasian in hih hun hong bawlsak hi lo hiam? Tua kawmkal ah pawlkhatte ZRA lam, pawlkhatte a Zoland lam cih buai ding hi lo. A ZRA te a Kawlgam galkap do lo ding ahih leh a do lamah pan ding hi pah lel lo hiam? Kawlgam galkap do lo dingin Zomi Revolution Army bang hang a om hiam nidang a kipan? State a ngah nuam, gam a neih, gam a deih nuam hi lo hiam? Kawl galkap khut sung panin ah gam ngah ding hi leng i pu i pa hun pekin kingah khin ding hi. Kachin ten zong na ngah khin ding hi. Hong pia ngeingei lo uh hi. Kingah ngeingei lo hi. Awle, tawmkhat Zomi cih le Chin cih tawm hong gen nuam ing. Awle, i Zomi pupi, i makaipi Pu Cin Sian Thang hun khat lai-in ah amah zong Malaysia hong pai-in a thugen ka zak ngei, mipi tampi takin zong za ngei ni. In ah Aung San Suu Kyi tawh innkuan khat bangin ankuang umkhawm hi ung, ci ahi ve. Ankuang umkhawm hi ung. I matpongten tungah Zomi cih hong laihsak nuam mahmah lo, ci mawk hi. Hi e. Biltek a ka zak hi na kei zong. Tua pen a kideih lua, na a kisam ahi. Na a kisam ah bang hang hong laihsak thei mawk ding hiam? Hih a tomcik khat in hong gen ziau ning. Aung San Suu Kyi i Aung San dongin Chin suan, Chin minam, Chin sisan hi mawk uh hi ve. Maw, Chin sisan hi. Zogam pen Chin Hill ci-a hong kilawh pen, Chin Hill i cih pen a taktakin ci lehang Kawl pau zong hi kei. Falamte pau zong hi kei, Zomite pau zong hi lo hi. Chin Hill i cih pen history en lehang British te hong lawhna bek zong hi lo in, Sente hong phuah hi na. Sen pau hi. Tua khit takteh British te in ah Chin Hill cia hong loh uh hi panin India gamah Kuki ci-in ah hong lo uh hi. Chin a cih tak ciang tua Chin sungah Kawlgam sungah Chin Hill om tengah Chin mi deuh a tuama a va om hi peuhmah lo hi. I siapi pawlkhatte bangin Chin a cih ciangin a sal a cihna hi khawng ci uh hi. Sila cihna hi ci. Inah hih zong man khin lo hi cih hong gen nuam ing. Chin a cih pen Sente hong sapna hi inah an tuine nam mual tunga om an tuine namte pen Chin Hill, mual tunga omte pen Chin Hill ci-in ah hong sam uh hi. Inah Sen pau mi bangin a thei bel hi keng in, ahi zongin ah hih Malaysia khawngah zong Chin Chin Hawng ci-in ah a bai a hih an sai Chin Chin Hawng khawng zong om hi, Kalang lam khawng zong maw. Tuate a pen steam boat a ki steam nam, tua tengah aktui khawng, vaimim khawng khai inah Sente pen an tui ne nam te inah an pia zat uh hi. In tua a nam tuamtuam ngasa khawng ahi zong khahkhawm mang inah nam tampi tak tua dana ki steam kihuan ziau e. Kihuan inah tua tengah kine hi in tuate pawl sai khawng kei bang zong sem kha ngei ing. Ka gen nopna inah tua sai lam a gen hi lo inah Chin Hill ci hong kilawhna a bulpi pen an tui ne nam mual tunga teng namte pen Chin Hill, Chin ci inah hong lo uh hi cih tua ka gen nopna hi. Tua ahih manin ah ei Chin sungah minam tampi tak kiom hi. Kawlgam ah Chin Hill, Chin sung diakdiak ah Zomite, ei Zomi a tam pen hi hang. Hi inah i Chin Hill pen uk khat a, Chin State khat a i ngah khit takteh tua sung pan Zomi State i matpongten tungah Chin panin Zomi i tuansak nop le a kituangsak thei ding bekin mu ing. Tua lo inah pen Chin Hill in suahtakna ngah photphot a kul ahi hi. Tua pen i theih ding. Tua ahih manin ah online khawngah pawlkhatte in Chinte, Chinte ci, Chinte ci inah Zogam pen Chinte i piak leh Zomite in Kawlgam a kiciaptehna, Zomi cih om cia hong kiciamteh, Chin Hill cia, Chin Hill cia, Chin gam bekin ei gam kiciamteh. Hih Malaysia khawngah zong a kuamah peuh in thei dih ve hang. Zomi Chin kicih tangtang pian a kul. Hi inah hih Chin Hill a cihna sungah, Chin sungah Zomi om ei, Thadote om ei, Luseite zong om ei. Hih minam tampi tak hih in hong huam hi. Hih nampi khat a i din theih nading, gam khat a i din theih nading Chin Hill pen i lakkhiat zawh photphot a kisam. A Chin Hill zong ngahkhia zo nai lo inah a ei tawmcik khat leiliai pianteng inah Zomi State i cih pah gamgam pen zong a senpi khin lo. I ngah theih nading lampi om lo. I Zomi State tengin i Zogam ciang teng hong huam phot a kul. Ahi zongin ei matpongten tungah Zomi ci i tuan theih nadingin Chin Hill pen i lakkhiat zawh photphot a kul hi. Kithutuak hi lian lehang Zomite a kitam pen hi. Hih pen deihtakin ah hong ngaihsun leu cin ut mahmah ing, ei mipilte in ah. Pasian tungah i gam i leivai Pasian tungah ap ni cihcih a dawnna hi hi lo hiam? Kei zong ka hih theih zahtawk in ah pang ing, a la in zong sa ing, a thu in zong hong gen zeuhzeuh in ah, thu vaihawmte zong za zeuhzeuh ing. In ah ka hih theih bang in ah zong pang ing. Bui a phak kuan a tawp cih Zomite paunak i bat khak ding pen a dahhuai mahmah khat ahi hi. Tu laitak a tuam a tuam tek panin ah sabak eu in a ki-eu kawikawi laitak hi in ah, ei bek i zawh theih ding hi lo ahih manin Kawlgam bup in ah a kido, ei si teihtek ah, ei mun tek pan a kido hi. Tua lai panin ah i pu i pate in ah dam leh mual khat a suak khawm ni, i sih leh guam khat a kivui khawm ni, ci-in a paunak na nei uh hi. I dam leh mual khat a suak khawm liailiai ve ni in, i sih leh guam khat a kivui khawm ve ni in. Bang hang Zomite in tua lungtang pua thei lo uh hiam? I gam i nam a ding tu laitak chance hoih penpen hi, ci-in ah bang hang kithutuak thei lo uh hiam? A diakdiakin ZRA lam le Zoland lam zong kigalbawl het lo in ah hong hi thutuah sawm un. Hih i gamvai pen hong kambaih lo ding hi. Mi tampi tak, mipi tampi tak lungsimna hi. Kei zong ka lungsimna hi. Nungin Pidawta buaina khawng, Kaplei veng khawngah cih khawng, Budiman khawngah inn tampi kihal cih khawng, lungsimna lo kuamah om lo, i Zomipih, i unau a kuamah ciat a kiom hi. A diakdiakin gamdangte, ei gamdanga om diakdiakte bang, tu laitak Zomite lungkham kipuakpih hun hi. Online khawngah zong kei bang nidang bang lo, lungnuam taka i online ziahziah ding khawng zong kilawmsak hi khol keng. Bang hang? Pasian thu bel ahih leh i omna tekah Pasian thu um Khristian i hih manin ah, Pasian i biak ding pai ding mah hi. Pasian min phat ding mah hi. Ahi hang i mipihte galtai, inn hoih lo hoih, nei kim lai kihaltum, si hun lopi a si, lungkham sinkham dipkua in mi tampi tak i mipihte Zogam a om laitakin, ei i omna, i kilawhna pan an lim a alno ne ta hang. Kei ka mel hoih, kei ka tha cingcia, maitai taka i na hai diandian, i na hai ciakciak zong senpi phamel lo hi. I gamah dahna, kialna, kahnate tung hi. Kipuakpih ding hun hi. I mipil tampi takte in ah hong ngaihsun un. Kei zong hih banga kong pau gawp, kong han gawp hangin pilna siamna nei hi lo. Ka vei luat man leh i online khuadaknate, i khuamuh dante ka et takteh gen lo thei lo. Ka lungsim sungah lut luai man thugen siam lo pi a hong gen hi. Pasian tungah zong thu ngen ni. No zong ngen un. Ngen ciat ni, thu ngen ni, huhna kisam hi. I gam i hotkhiat zawh nading kisam hi. Malaysia tung, USA tung, Aussie lamah leitung gam tuamtuam, gam 40 val a omte thu deihtakin na ngaihsun ni. I gam, i Zogam, bekbek mah Zomite in gam nei hi hang. I hi cih leh i gam tan lo in sup lop mawk leng i tu i ta in gam le nam nei lo ding hi. Mi kawm lak tengah a kihelh mang, a kimangthang ding suak hi. Tu laitakin ah Pasian in gam hong pia hi. A dawnkikna ei tungah om hi. Sem lo bawl lo in gam kinei thei hiam? I sep i bawl a kul hi lo hiam? Mailamah a haksa thei thei Zogamah hong piang kha lai mai thei. Bang hang? Zomite i khawl zen ciktak hanga kikhawl ding hi nawn lo, namdangte ahi ci zihziah. Mi in a gam tek uh sem. Ei Zomite hi ci dildel lai mawk. Mihau tam citaka tam, mihat tam citaka tam, mipil tam citaka tam hi hang. Kithutuak thei leng i gam pen ngahkhia ding hi hang. Tua hi kei leh Kawl galkap tha ngaih awk awk lai leh i gam pen Kawlgam in hong uk suak ding, hong la suak ding, namdangte gam hong suak ding hi. Gam nei lo mi kawm tengah sila in i om det kei kul ding hi. Tua hi maninah mun tuam gam tuama om Zomite inah i om omna pan sum le pai tawh tu bang a diakdiak inah bang hiam i kisap? Mipi galkap pen tam mahmah ta hi hang. Inah i kisap hon khat om hi maw? Hih gam dang lam pan sum le pai zong kisam hi hang. I huh zawh theih ding. Pasian in zong lem a sak leh, tena ka gen, Zeta le le Zoland zong, zihawng zong kithutuaktuak lel inteh, hihte zong a nam kithutuah nading hang zong hong suak lel ding hi. Tua hi maninah Zeta le te zong a mawh khin zong hi tuan kei, ngimna ngaihsutna ei sang mipil zaw vive, gam le nam a it zaw a vei zaw ding vive om. Hi inah Zoland lam pan zong a bang ci uh hiam theihpih muhpih tuan keng a ngaihsut ta uh. Ahi zong inah zinghawngte hong kithutuahna hun khat hong om teitei ding na zong lamen ing. Ahi zong inah ei Zomite inah i omna munmun pan inah i gam i nam a ding inah thauvui thautang Zomite tam mahmah. Tun zong mailamah buaina hong pian tohtoh leh Luangkham a Singham a Zogam a honkhia ding hon khat a kiom hi. A Zeta le lam pan, Zoland lam pan a kiom zihziah hi lel hi. I Zogam pen i hotkhiat zawh nading inah ei gam pua omte tungah sum le pai, neih le lam kisam hi. Tua man i siate in zong thungetna hong ap ding, Pasian kiangah i gam a dingin a thungetna pan lai-in thatang tawh semin, i sum i paite tawh semin ah hanciam lehang Zomite in gam i neih nading, i gam a suahtak theih nadingin ah mimal tungah om ciat hi hang. Awle, khatna pawlkhatte in ah, CNA te thunuai, CNA te khutnuai a om, CNA te sila cih khawngin a zong kigen thei hi. Hi e, CNA pen mudah mah hang, i mudah man hi. Ahi zongin ah CNA te sila, CNA te thunuai cih peuhmah kihi lo hi cih i theih ding a kuamah peuh in. CNA te zong CNA, CNF te khawng zong i gal hi mah hi. I gal cih tak ciangin ah, Chin Hill a tengkhawm, Chin minam, Chin gama om nam vive hi hang. Hi in ah, i gal ka cih takteh hun khat lai-in ah ko lamah zong a kithuak mahmah khat hi. Dena kong gensa mah bangin ah. Ahi zongin ah, hih Kawlgam galkap dona sungah, Kawlgam kumpi tawh kidona, Chin Hill sunga teng khempeuh i do ding hi. Amaute hanga kiding, CNF te hanga kiding cih bang hi peuhmah lo hi. A CNF te in zong tawmcik khat, CNA lam deng tawmcik khat gen vat le. Nunga Tedim bang, Tedim la ding peuh ci mawkmawk uh. Tuate khawng zong Zoland lam pan Zomi galkapte in a phal lo ahi ve. Zoland lam pan hi taleh, a ZRA lam pan hi taleh, a kiphal lo. No tawh kisai lo. Ko hong huh un, ko hong huh un kong cih vua, kong cih vua le nong huh ding bek uh hi. Ko gam no tawh kisai hi lo. Nong khoih khak vua le minam kidona a piangsak ding hi uh teh, ci-a kikhak tan hi. A taktakin ci leng, amau Thantlang khawng, Falam, Halkha honkhia zo lo, tua galkap len khat zong honkhia zo ngam ngei lo in Tedim khawng hong hotkhiat sawm uh zong a zuau bekbek uh hi in. Amaute khawng zong lam khat panin ah i gal cih theih zong khel om khol kei mah hi in. Ei gam khawng amau tawh hong buai nading uh thuam kei in, tua khawng a hong kikulmawh nading uh khat zong a om lo hi mah. Ahi zongin ah ei mipi lam panin ah Tedim khawng thahat thu in la ding hi leng a kila zo ta lua hi maw. Hi in, a vui a tang khawng zong kinei ziahziah mai hi in. Vanleng kapna khawng zong a picing lian a kineih nai lo hangin ah a kikap thei ta lua hi. Hi in, ahi hang a nunggu ding i do zawh theih nading ci-in ah a kitawmtawm lai hi in ah, hun khat tak ciangin ah ei lei i suahtak theih nading lampi pen a kizong veve. Mipi thuak ding khawng a kidah man hang a cia kimawk i ta thet lo cih pen i theih ding. CNA te kimuang a, CNA te khutnuai a kiom cih hi peuhmah lo. I gam tekah, ahi zong Kawlgam dona sungah a kibang mang hi hang, a kido khawm hi. Kawlgam galkap dona i galte tawh zong a sepakin ci ni ci leng a kido khawm ahi ve. Tua khempeuh i telsiam ding. Tua manin ah mi tampi takin a tawpna kong gen nop. A CNA te, a Falam te, a Khalkha te khawng peuh Chin piapia pong. Tua hi lo hi, Chin Hill sungah i vekin om khawm mang hi hang. Hi in ah Kawlgam sunga Hualngote zong Chin lam mah om hi. Chin Hill sunga om vive hi hang. Tua hi manin ah, hihte zong mi i piakpiak leh hoih lo hi cih i theih ding. Tua Chin Hill khempeuh i lakkhiat zawh khit takteh Zomi gam hong piangkhia pan ding hi. Tua i suahtak theih nading, Chin Hill in suahtak theih nadingin ah deihtakin na kisem hi. Bangbangin i pau in i hi ta zongin i kithutuah nak leh Chin Hill sungah Zomite a tam pen hi hang. Leilu leitaw mun khempeuh ah Zomite a om hi hang. Hi in, kithutuah ding bek a kisam hi. Tua manin Zomite pen Israel-te bangin ah kithutuak a gam khat a i din theih nading, gam khat i phuh zawh nading a Pasian in lampi hong honhonsak hi. Tua kawmkal ah ei kithutuak lo, a galkap lama pang cih khawng mah om lai. Ka tawpna dingin ah i pu i pate in ah Zomite pen sih le guam khatah kivui khawm ding, dam le mual khatah suak khawm ni ci. Tua ahih manin ah ute naute, hih revolution sungah, hih galdona sungah i dam le mual a suak khawm leilei in, i sih le guam khatah kivui khawm in, lungkham kipuakpih leng ci-in ah, a kuamah ciat ci-in ah ka thugenna telsiam un. Ka lungdam. A tawp dong na na ngaihsak un la, genkhelhna a omte na na maisak un. Zoland lam pan hi ta leh, i Zomi galkap lam pan ahi zongin, ZRA le lam pan ahi zongin genkhelh a om leh hong maisak un ci-in ah hong thum ing. In Zomi vive i hih manin minam dangte zak dingin kigen hi lo a, ei Zo kampau, hih ka kampau a khiatna a thei teng, Zomi teng tungah kong gen hi. Tua manin ah mi banga la, thugen siam hi keng, ahi zongin ah lasa, la phuak khat in ah ka lungsim sungah hong vei lua mahmah, ka lungsim sungah i om mun in ah kei zong ka om mun in ah, sun ihmu thei lo, zan ihmu thei lo in ah tua bangin ah, i gam a ding vei, ka vei luat man a gen siam lo pipi ahi teng gen hing. A za ngai khempeuh a telsiam kim dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka lungdam ei.